So today we will study strategy to solve first order PDs, and we start with method of characteristics, which is applicable for linear as well as quasi-linear PDs. So method of characteristics. I'll start with uh, one simple constant coefficient first order PD. So we consider a ux plus b uy equals 0, where a and b are constants, and a square plus b square non-zero. So this means square is non-zero means at least one of the coefficient is non-zero. Okay, so otherwise you won't get any differential equation if both are zero. So at least one of the coefficient, either a or b or both, they are non-zero. So there are various ways to discuss this method. Uh, One is metrical and another one is, you can say, uh, calculative approach. So firstly, I'm starting with symmetrical approach. So if you use scalar or dot product in R2, so we can write this equation. एक वेक्टर ए बी है, डॉट प्रोडक्ट ux uy equals 0. That is inner product in R2. Maybe you have studied some functional. No, but we have defined inner product in previous OD's lecture. Okay, inner product in R2. So how you calculate that inner product? Component wise multiplication. So first component multiply by a multiply with ux plus b uy. So this is inner product in inner product, or you can say dot product in R2. And you dot product is just an example of inner product. So we observe that this dot product is 0, and अगर डॉट प्रोडक्ट जीरो है तो वेक्टर क्या होंगे वो? ऑर्थोगोनल होंगे। ऑर्थोगोनल होंगे. Also you can observe that left hand side of this equation is directional अब ux uy क्या है? These are directional derivative of u. So we observe that left hand side of the above equation is directional derivative
of u, directional derivative मतलब ux uy in the direction of ab, in the direction of vector ab. Therefore डायरेक्शनल डेरिवेटिव है, जीरो है, डेरिवेटिव चेंज बताते हैं, दे टेल्स अस चेंज। अब ये जीरो है, चेंज उस वेक्टर की डायरेक्शन में, तो इसका मीनिंग है जो यू वेक्टर होगा सॉल्यूशन ऑफ इक्वेशन फर्स्ट मस्ट बी कांस्टेंट। चेंज नहीं है तो कांस्टेंट होगा, मस्ट बी कांस्टेंट इन द डायरेक्शन ऑफ, नॉट फॉर ऑल एक्स वाई, इन द डायरेक्शन ऑफ ए बी। डॉट प्रोडक्ट जीरो है ना, ये डायरेक्शन बता रहा है ए बी की डायरेक्शन में, जो चेंज है वो जीरो है। सो सोल्यूशन मस्ट बी कांस्टेंट इन द डायरेक्शन ऑफ वेक्टर, जो भी आपका वेक्टर ए बी होगा उसकी डायरेक्शन में, दैट यू रिमेन कांस्टेंट। और अगर अदर सेंस में आप देखोगे तो एक वेक्टर ए बी है, एक यू एक्स यू वाई है, डॉट प्रोडक्ट जीरो है, इसका मीनिंग है दे आर ऑर्थोगोनल। तो अब मैं इन अदर वर्ड्स, so the line parallel to vector AB have the equation bx minus ay equals constant। अब ये क्यों होगा? since the vector b minus a is orthogonal to AB, and as such is a normal vector to the lines parallel to AB. C is an arbitrary constant, so by changing the C you can find particular line. Here C is constant, arbitrary constant, which uniquely determine the particular line in the family of parallel lines. These lines called characteristics lines. Lines for equation first, for differential equation. And that's why this method is called method of characteristics. So we have seen earlier that u is constant, uh, u, u is constant in the direction of AB. Hence, also along the lines given by equation 2.
So the line containing the point xy, यानी कि जो फैमिली ऑफ लाइंस बनेगा, that will be bx minus ay, and u will depend on, means solution will depend only on this combination bx minus ay. That is, you can write uxy will depend, means this will be function of bx minus ay, and that is the solution of given PD. So you can add here, so the line containing the line containing the point xy is determined by c equal to bx minus ay. Therefore, u will depend only on bx minus ay. That is, u is a function of bx minus ay, where f is an arbitrary function. You can verify, indeed it is a solution. और पिछले बार हमने बोला भी था that this function f bx minus ay constant है, so this is a, you can say this is f of c. So this function is a one variable function, so ordinary derivative will occur. You can verify that this satisfies the given equation. So how you check? So given equation a ux, so find its derivative with respect to x. a फिट करके देख लो उसमें. So a ux will be bx का b, f का f dash, then f dash bx minus ay with respect to y, buy, so b ay का minus a, so both term will cancel out, so you get 0. So by plugging in differential equation, you got the solution. So solve a linear PD. You just write bx minus ay, and जो आपने कॉलेज में पढ़ा होगा, अभी मैं उस पर जा रहा हूँ. You can say maybe you have studied this method of characteristics for quasi-linear PD. So quasi-linear का मीनिंग है, you remember quasi-linear? Are you listening? So where the Or you coefficients cannot depend speak? on, where the coefficients depend on you. I can't hear you. Maybe. Tanu? Quasi-linear is a hello. No voice. Anyways. So let us consider quasi-linear PD. So what you had in quasi-linear derivative, that coefficient may have x, y, and u. Okay.
then you have a derivative with respect to y. The coefficient may have x, x, y, and u, b. Okay, so equals c x y u. So this is a general form. तो क्वासी लीनियर का जो मेथड है वो क्वासी लीनियर है तो लीनियर पे लगना ही है, सेमी लीनियर पे भी लगेगा. ओके, so we assume that these coefficients a, b, c, they are continuous variables of x, y, and u, and we assume that, so say this is one, we assume that possible solution which will be u, that you need to determine. So we assume that u, which is a possible solution, then the graph u represents solution surface, solution surface in R3. तीन चीजें हैं ना, एक्स वाई और यू, तो आपको सरफेस मिलेगा, जो भी मिलेगा आपको सोल्यूशन सरफेस, सरफेस है दैट विल बी पार्ट ऑफ R3. तो जो भी पॉसिबल सोल्यूशन है, द सोल्यूशन सरफेस जो हमने निकालना है एक्चुअली, द सोल्यूशन सरफेस S can be represented also, आप इस फॉर्म में भी लिख सकते हो. ठीक है, जैसे मैंने स्फीयर लिखना है, कोई आप ऐसे भी लिख सकते हो, आप यू के लिए सॉल्व भी कर सकते हो. सो फर्स्ट वन, सेकंड वन, इम्प्लिसिट रिलेशन. So you can, whatever possible solution you can represent implicitly, that is implicit formula fxyu, or explicit u equal to uxy. In both way you can write to the possible solution. Idea is similar in previous one. So so we have जो भी आपका जो फार्मूला होगा, अगर आप इस फॉर्म में लिखते हो, सो एक्स वाई यू, दैट विल बी यू एक्स वाई माइनस यू, एक ही साइड ले जाओ, 0. Now from first, idea is similar to previous one. So from first, you can write the given PD as A, ठीक है जी, इसको डॉट प्रोडक्ट लिख सकते हो, A B C. अब तीन चीजें हैं, वहां दो थी या तीन है, A B C, and assume that third term is C. You can write third term as C minus 1. So dot product ux uy and minus 1 equals 0. Okay, so again the same argument. So thus the vectors, first vector ABC and second vector ux uy minus 1,
they are orthogonal as dot product is 0. Okay, now by 2, let's say this is 2. Now by 2, the normal vector to surface fxy equals to 0 is given by नॉर्मल वेक्टर कैसे निकालते थे इफ यू रिमेम्बर. ग्रेडियंट निकालते थे. नॉर्मल वेक्टर इज गिवन बाय दिस ग्रेडियंट ऑफ एफ. और वो क्या होगा? Curl F by curl X. Okay. करली एफ बाई करली एक्स, करली एफ बाई करली वाई, करली एफ बाई करली जेड. जेड को मैं यू लिख रहा हूँ यहाँ. ठीक है जी. और अगर फार्मूला 2 में आप फिट करोगे तो राइट हैंड साइड को डिफरेंशिएट करो जो एक्सप्लिसिट फार्मूला है, तो फर्स्ट में आ जाएगा. एक्स के सेंस में करोगे यानी कि यू एक्स यू वाई, और यू के सेंस में करोगे यानी कि फर्स्ट टर्म में एक्स और वाई है तो यू एक्स यू वाई आएगा. थर्ड में सिर्फ यू है तो यू का यू के सेंस में -1. So whatever solution you have, whatever solution surface you have, okay, this will be the, ये कोई टेंजेंट प्लेन होगा, ये वेक्टर क्या होगा? नॉर्मल. Whatever solution surface you have. Ux, Uy and -1. So if you go back in the dot product, so ABC dot Ux, Uy, so these two vectors, okay, these two vectors are orthogonal. Dot product is 0. And second vector, this vector, second vector is in the direction of normal. अब नॉर्मल के परपेंडिकुलर कौन होता है? टेंजेंट. So this means the first vector ABC that will be in the direction of tangent. Okay, so ये जो वेक्टर होगा जो ABC है वो टेंजेंट प्लेन की डायरेक्शन में होगा, और ग्रेडियंट ऑफ F या Ux Uy -1 that will be in the direction of normal. Okay, so therefore the vector ABC must be a tangent vector or in the direction of tangent, the tangent vector of solution surface. The vector ABC determines a direction which is tangent to the integral surface at every point. Every point called the characteristics
direction. यानी कि ABC टेंजेंट की डायरेक्शन में होगा, तो टेंजेंट की डायरेक्शन को आप इस फॉर्म में भी लिख सकते हो. वी कैन राइट द डायरेक्शन रेशियोज of tangent plane as tangent plane as tangent की डायरेक्शन dx by dt equals a, dy by dt equals b, du by dt equals c, where d is a parameter. टेंजेंट की डायरेक्शन को dx by dt रेशियो, जो डायरेक्शन रेशियो है, dx by dt dy by dt, ये भी टेंजेंट की डायरेक्शन है और abc भी टेंजेंट की डायरेक्शन है, so both are same thing. So indirectly you got ordinary differential equations now. So by solving these three equations, we can go we can go in the direction of finding the solution of PD. So how we proceed? So these are known as Lagrange equations or Lagrange Charpit equations. These equations are called Lagrange Charpit or simply Lagrange equations. Also, you can write these ratio together. So from first ratio you got dx by a, which is equal to dt. From second ratio you got dy by b equal to dt, and from third ratio you got du by c equal to dt. So everything equals to dt. In other words, you can eliminate t from these three equations. So therefore the solution, so thus the solution of given PD can be expressed by the description of the tangent plane. So we may write आप ये भी लिख सकते हो du by dx फर्स्ट और थर्ड से, और थर्ड और सेकंड से. अल्टीमेटली आपने निकालना तो u ही है, और if you divide these two, so you got dy by dx equals to b by a. So जो लास्ट इक्वेशन है dy by dx equal to b by a, there is no u directly, but u in b you have xyu, in a also you have xyu. So the last equation dy by dx defines a family of curves, family of curves in xyu space. These curves are usually called
characteristics curves. फर्स्ट वाले केस में अगर ए और बी कांस्टेंट है, यू गॉट लाइंस. But if A and B are not constant, you will not get lines. You may get different curves. So these curves are called characteristics curve. So by finding characteristics curve, you find the solution of given PD. So indirectly, to obtain solution, we will solve these Lagrange equations. And here that there will be another difficulty you may get. Uh, here we may express जो solutions होंगे इस फॉर्म में मिलेंगे आपको x y u a b equals to 0. You may get two parameter family may be expressed in two parameter family, or we can express, we can write one parameter family as. ये function different है, इसे capital F, this is small f. By specifying b equals f of a. यानी कि एक कांस्टेंट को हम दूसरे कांस्टेंट की टर्म में लिख सकते हैं. ठीक है, अगर एक कांस्टेंट है, ए बी कांस्टेंट है, एक 5 आ गया, एक 7 आ गया, सो यू कैन एक्सप्रेस सम मल्टीपल एक को दूसरे की टर्म में. अभी एग्जांपल देखेंगे हम कैसे करना है. So let us take one example. Find the solution of given PD x square ux plus y square uy equal x plus y ठीक है. So first start with Lagrange Charpit equations. Lagrange Charpit equations are dx by coefficient of ux, dy coefficient of uy equals du right hand side. So try to solve these two equations to find u. So if I take first two ratios from first
टू रेशियोज क्या है, डी एक्स बाई एक्स स्क्र और डी वाई बाई वाई स्क्र. And on integrating, you got minus 1 by x, 1 by y equals something. So you can write x equal to y plus a. And in third term, you du, you have all x, y, and u. Also, you so try to make some symmetry so that integration is possible. तो अब रेशियो इक्वल्स हैं, तो रेशियो में हम प्लस माइनस कर सकते हैं. जो ऊपर करोगे सेम आपने नीचे करना है. So from these ratios, if I write dx minus dy, so what you got here? Dx minus dy, so x square minus y square, and you take equals to du by third ratio. So dx minus dy, x plus y will be cancelled out on both sides. So now integration is possible. So on integrating, you can fit x minus y equals t. So dx minus y by will be dt. तो दोनों साइड log बनेगा, ठीक है. So you can write u equals to b some constant x minus y. So finally what you got, फर्स्ट मैंने गलत लिखा है. हाँ फर्स्ट गलत लिखा है. ये आएगा ना 1/x आएगा ना. Yes, sir. 1/x इक्वल्स 1/y प्लस a, ये बनेगा. a डैश लिख लो नया कांस्टेंट. आप इसको ये भी लिख सकते हो, एक्स वाई अपॉन एक्स माइनस वाई. ये लिख सकते हो आप इसको. उल्टा भी लिख सकते हो, x minus y upon xy. You can write in both way. So finally you have a equals to this and b equals to, so this is two parameter family of characteristics curve. Okay, so we write one parameter family. हमने बाद में क्या लिखना है, b is a function of a. तो जो u है, u upon x minus y equal to, yeah, u equals to x minus y where f is arbitrary function. So this one parameter family is solution. Both are correct. This is also solution. This is two parameter family and this is one parameter family. So by assuming one constant as a function of another constant, you can write single parameter family. यानी कि अब एक ही function है, उसमें दो थे constant. So you can express the solution of PD in this format. So how you solve this PD?
First write Lagrange Charpit equation or simply Lagrange equation. So dx by coefficient of ux, dy divided by coefficient of uy equals right hand side. So take two ratios जो सिंपल हो, फाइंड ए रिलेशन. तो फर्स्ट दो में x और y था, integration is possible, so we have written integration from first two ratio. Third ratio, in fact you need to find u, तो थर्ड तो आपको लेना ही है, बट थर्ड में एक्स वाई यू तीनों ही हैं, तो एक सिमेट्री दिख रही है कि x प्लस वाई अगर कैंसिल हो जाए देन इंटीग्रेशन इज पॉसिबल. एक्स प्लस वाई, इधर एक्स स्क्र वाई स्क्र था, तो आप माइनस करोगे एक्स स्क्र माइनस वाई स्क्र, यू गॉट एक्स प्लस वाई. ओके, तो इनको माइनस कर दो, रेशियो को कर सकते हैं. सो x plus y will cancel out, you got u which is bx minus y. और इनफैक्ट डायरेक्टली तो ये मिलेगा आपको, इंटीग्रेशन करना है आपने. log of x minus y equals log of u plus some constant. Okay, so write write this constant suitably. So this is two parameter family, and you can express any constant in another, in the term of another constant. So by specifying b equal to fa, you can write one parameter family of solution. So in that way you can solve a PD. One more example. So solve 2y so write Lagrange equations or Lagrange Charpit equations, dx by 2y coefficient of ux, then dy upon u, then du upon right hand side. So if I take first two ratio, no, first, not first two ratio, first and third. So we have first and third. 2y will cancel out. No, sorry. First, I can take first two ratio as well. Dx by 2y upon u. No, this won't help. Take dy upon u equal to du upon 2yu. So you cancel out. So you got second and third. Okay. So du Sir, equals to 2y dy. So on integrating, you got Sir, sir, u equal to y square plus b. Dy upon u. Okay. I made mistake. It is 2yu square. Thank you. So you got du upon u. Okay, one u will be here.
So log of u, so u equal to some constant, इसको भी log लिख लो आप, e power y square. अब फर्स्ट टू रेशियो लें अगर हम, तो dx by 2y equal to dy upon u. You can use second, dy u क्या आ गया, b e power y square. ओके, अब फर्स्ट और ये ले लो. सो dx cross multiply here 2y e power minus y square dy. So on integrating you got bx, on integrating bx equals to y स्क्वायर को t फिट कर लेना, तो 2y dy dt है ही साथ में पड़ा हुआ, प्लस a नया कॉन्सेप्ट a. So you got bx plus e minus y square equals to a. So two parameter family. अच्छा, पहले वाले को हमने a लिखना था, कोई बात नहीं, पहले को b लिख दिया. So finally you have a equals bx plus e minus y square. So what is bx? bx था आपके पास एक तो ये हो गया a इक्वल्स टू, और सेकंड था आपके पास bx इक्वल्स टू माइनस e माइनस वाई स्क्वायर. u इक्वल टू b e पावर वाई स्क्वायर, u इक्वल्स टू b e पावर y square. So these are two parameter family of solution curve. You can use फर्स्ट और लास्ट से हो जाएगा, फर्स्ट और लास्ट, हाँ फर्स्ट और लास्ट से भी हो जाएगा, या फर्स्ट और लास्ट से भी हो जाएगा, फर्स्ट और लास्ट से हो जाएगा, सेकंड और थर्ड से हो जाएगा. Okay, so we will continue in next class.